Biag ti tao. Masikogak, Ray. Ha? Kasta kadi? Oh, pinaragsaknak iti dayta nga imbagam, Emily. Addanton anakta. Ray. Oh, apay kasla nalidayka met? Saanka kadi a naragsak? Ta addanton anakta. Saan man. Naragsakak. Isuna laeng ta nagsikogakon a dita pay nagkallaysa. Saan a problema dayta. Ikasarka met ket, Emily. Ay-ayatenka. Dika mabalin a baybay-an. Umaw-awag ti boss ko, a. Mabiit laeng, a. Sungbatak ti awagko. Amangan no napateg ti ibagana. Maidestinoak iti sabali a lugar, Mama. Ania? Nagpamiting ti boss ko idi kalman, Mama. Ket dayta ti maysa a nagmimitinganmi. Awan kano ngamin ti sabali a busganna no di siak laeng. Ket adda kenka dayta a, iho. No ania ti ammom a pagsayaatam, aramidem. Mama, adda gayam ibagak. Ania dayta? Ni Emily. Apay diay nobiam? Mama, masikogen. Kasta aya? Ket ania pay la ngarud ti ar-aramidenyo ngay? Agkasarkayon a. Wen, Mama, pagsasaritaantayonton ti maipapan iti dayta a banag. Nalawag ngaruden ti saritaan, abalayan. Inton kanikadua a bulan ti kallaysa dagiti ubbing. Wen, abalayan. Isu met ti kayat dagiti ubbing. Sabagay, saan pay a madlaw ti sikog ni Emily iti dayta a bulan, abalayan. Di uray man madlawen, awan dakesna, abalayan. Ti napateg, agkasarda ketdin. Wen met ketdi a, abalayan. Maikawak a. Sabali itan ti kakaduak ditoy opisina. Excuse me. Ngem, mairuamakto met la siguro. Maipasigkonto met laeng ti bagik kadagiti padak a empleado ditoy. Ne, pangaldaw met gayamen. Uy, pangaldaw. Adu umawag. Ne, baro a numero. Asino ngata daytoy? Hello? Hello? Di kadi Ray daytoy? Wen, ma'am. Asinoda kadi? Ay, ni Beryl daytoy. Ti landlady ditoy pagab-abangam a balay. Ah? Apay kadi, ma'am? Nalipatam ti tulbek iti ayan ti doorknob ti ridawmo. Amangan no sapsapulem. Ha? No kasta, diak naikkat ita intulbekko. Unayen, nalipatak metten. Thank you, ma'am. Ta nakitam. Okay. Dagasemton ditoy balay no agawidka. Bye. Wen, ma'am, thank you. Agyamanak manen. Unay la ketdin. Naimbag la ketdi ta ti landlady ti nakakita. Kasanon no adda nakastrek iti pagab-abangak? Oh, naimbag la ketdin. Hello, Ray. Kumustakan? Hello, Emily. Okay-ak laeng ditoy. Sika, kumustaka? Kumusta ti sikogmo? Kastoy, medyo marigatanak nga aginaw. Isu a naglayloak bassit iti panagisurok iti online. Wen, dika unay agbambannog, ha? Tapno nasalun-atkayo iti anakta. Wen, Ray. Diak unay makapangan. Napiliak ngamin iti makan. Manmano ti maipaunegko. Ala, aganuska wen? Talaga kasta siguro. Paset ti panaginaw ti kasta. Kaanoka nga agawid? Kunam nga agawidka idi last week. Ngem saanka met a natuloy. Wen ngarud, adu ti pakakumikumak ditoy. Kailiwkan. Saanka kadi pay nga ag-leave ket umadanin ti kallaysata? Wen ngarud. Ngem ala, bay-am, ta kitaek no kasano a mairemediok dayta. Ala, kasapulan nga ag-leave-kan. Tapno maisaganan dagiti rumbeng a maisagana. Wen, sige. Kitaekto, Emily. Okay, sige ngaruden. Ta adda pay aramidek, ha? Bye. Bye. Apay ngata a kasdiay ti imbagana? Ania ti mas priority-na? Ti trabahona? Wenno ti umadanin a kallaysami? Nasayaat ta nagawidkan, Ray. Awan pay naisagana a maaramat para iti kasaryo ken ni Emily. Diak pay naka-file iti leave-ko, Mama. Ania? Apay ngay? Atrasadonton a ti oras no kasta. Mabalin met nga itantan pay laeng ti kasarmi, Mama. Ania? Ngem, apay pay laeng, Ray? Iti ania a rason? Adda problemak, Mama. Ah, problema? Ania dayta, iho? Addakamin, Beryl. Kaduak ni Mama. Agmanoak, Mama. Kaasiannaka ti Dios, balasangko. Sumrekkayo, Mama. Ray, honey. Mama, sumrektan. Mama, sorry. Nailaw-anak. Masikogan ni Beryl. Mama, please, maawatandak koma. Pakawanendak. Ken, agyamanak ta simmurotkayo kaniak. Ket napagsasaritaantayon ti kasarmi ken ni Beryl. Saan a siak ti pagkiddawam iti pammakawan, Ray. Awan met ti ammok a nagbasolan ni Emily. Ngem no apay a naituredmo ti nangisukat kenkuana? Ti dakesna, mangnamnama ni Emily nga isu ti pakasaram. Ngem adda met gayam sabalin nga ikallaysam. Irikriknaak ni Emily. Numona ket masikog. Isu koma ti rumbeng nga ikallaysam. Mama, dika madanagan. Nasingpet met laeng ni Beryl. Nasingsingpet ngem ni Emily. Maasianak ken ni Emily. Kasano laengen ti apokok kenkuana? Mama, adda met apokoyo ken ni Beryl. Masikogan. Dayta ngamin ta dika nagpampanunot a naimbag, Ray. Diak kayat ti inaramidmo. Diak kayat ti agpammarang kenka. Talaga a madi ti nakemko, Ray. Kasano laengen ni Emily? Agawidka ngarud, ta inka kasarita ni Emily. Makaammoka nga agpalawag kenkuana. Mama, teksakto lattan. Ania? Unayka metten. Kasaritam met iti nasayaat a. Saan a text laeng. Tapno mailawlawagmo a naimbag ti amin. Mama, awan oraskon. Teksakto lattan. Makumikomak unayen, Mama. Ay, anak. Husto dayta a panagsangsangitmo. Manon nga aldaw a kastaka. Amangan no makapadakes iti sikogmo ti kasta nga ar-aramidem, anakko. Tatang, diak ammo no kaano a makalipatak. Diak pulos ninamnama nga isukatnak ni Ray iti sabali. Nagsakit, Tatang. Ay, anakko, ania ngarud ngay? Dimo met mabalin nga ipilit ti bagim kenkuana no talaga a dinakan kayat. Lipatem ketdin, anak. Saanmo a rebbeng a sangitan ti kasdi a klase ti tao. Pinangnamnamanakana laeng iti awan. Diak ammo ti aramidek, Tatang. Kasanokami pay itan iti sikogko? Kasano a makalipatak? Ken kasano a makarugiak manen? Patibkerem ti pakinakemmo, anakko. Patiek a kabaelam dayta. Agkamangka ken ni Apo Dios. Dinaka baybay-an, anakko. Agyamanak iti kaaddayo. Kasapulankayo ita, Tatang. Kasapulak ti panangandingayyo kaniak. Isu a didak koma pampanawan. Nakapasngaykan, anakko. Ay na. Wen, Tatang. Di man la immay ni Ray. Uray para koma laeng iti anakna. Ala, baybay-ammo diri. Saan a bale, ta immay ti inana itay. Uray kasdiay ti inaramid ni Ray kenka, suportado met latta ti inana kadakayo iti anakmo. Saan a nagbaliw ti pannakilangenna kadakayo. Nasingpet ni Mama kadakami, Tatang. Ngem ti anakna, kasdiay lakalakana kenkuana ti panangikulasaynan kadakami. Ala, ala. Dika nagsangit, anakko. Lipatem daydiay nga tao. Ala, agpapigsaka ketdin tapno makaruarkayon ditoy ospital. Ania't pampanunotem, Ray? Maturogtan, rabiin. Ay, agbakasiontayo koma idiay probinsia. Kailiwkon ni Mama, Beryl. Busy-ak iti trabahok. Ken busy ka met, saan kadi? Ag-leave ta, a. Uray maysa wenno dua laeng nga aldaw. Masiguranak nga agbiahe iti adayo. Nagadayonto met idiay lugaryo. Kayat kano ni Mama a makita ti anakta. Ket, makitkitanna met no kasdiay nga ag-video call kayo. Sabali latta met a ti personal. Agbakasiontayo koma, honey. Maulawak nga agbiahe, kunak met. Ala, siak la ngaruden ti agawid, honey. Ania? Maituredmo ti pumanaw a saandakami a kadua? Ket dimo met kayat ti sumurot kaniak. Inton maminsanen nga agawidka, ipakatmo manen ti kinamamas boy mo a kunak. Beryl. Basta awan ti agawid no kunak, awan. Hello, anakko. No kasta, saankayo manen a makaawid? Saan, Mama. Busy kami ngamin iti asawak. Kailiwkayon, anakko. Kayatko a makita ti apokok. Diyo la kadin maisakripisio ti uray maysa wenno dua nga aldaw? Saan ngarud a mabalin, Mama. Saan ngamin a maka-leave ti asawak iti trabahona. Ket sika lattan ti agawid, anakko. Saanak ngarud a komportable nga agawid no saanko a kadua ti asawak, Mama. Ha? Sige, ta ne. Adda pay aramidek, Mama. Baliwantayto manen ti agsarita. Bye. Bye, anakko. Ay, anian? Manipudna nga asawa ti anakko, kasla awanen a pulos ti pategko kenkuana. Apay a kasdiay? Ay na, agyamanak ta addakayon. Ay na, toy apokok aya. Umayka man, apok. Agubba tawen. Mama, agmanoak. Ay, este, Nana, kunak koma. Aniaka la ketdin aya? Mama, kunam lattan kaniak. Ta awan ti nagbaliw kaniak, iha. Please, dinak awagan iti Nana. Mama, kunam lattan, ta kasta met ti sigud nga awagmo kaniak, saan kadi? Mama. Nakalutoakon. Ditoykayon a mangaldaw iti apokok wen. Agyamanak ta pinatgam ti kiddawko. Ti panangipasiarmo iti apokok ditoy balay. Kailiwkayo met ngaminen, Mama. Awan kaduayo? Ay na, sigud met nga awan, iha. Manipud nangasawa ni Ray, manmanon nga agpakita ditoy balay. Ha? Kinapudnona, diak pay nakita a pulos ti apokok kadakuada nga agasawa. Ania? Isu nga agyamanak ta pinatgam ti kiddawko, balasangko. Ay, no. Nagbaglon toy apokok aya. Ay, na. Nakaayayat. Emily, iha. Adda koma kiddawek kenka, balasangko. Ania dayta, Mama? Mabalin kadi a ditoykayon balay nga agnaed iti apokok? Ania? Please, sisiak ditoy balay. Manmano nga agawid ti anakko ditoy. Isu a, ditoykayo koman nga agnaed iti apokok, Emily. Please. Mama. Naminsan la nakitak ti manugangko, ta di pay pulos nagaw-awid ditoy balay. Ultimo ti apokok kadakuada. Imutda. Ala, bay-anyo. Ta panunotek a naimbag ti maipapan iti dayta. Addaak pay a katulongam a mangawawir iti anakmo. Ta mabalinmo nga ituloy ti panangisurom iti online, balasangko. Nabayagen nga agdatdatuna kenka, Emily. Kayatko koma a maammuan no adda met la namnama kenka wenno awan. Daniel, ammom nga addan anakko, ngem apay a siak ti pagdatonam? Saan nga umdas a lapped dayta kaniak. Sika laeng ti nakariknak iti kastoy, Emily. Daniel? Ay-ayatenka, Emily. Nakasaganaak nga aguray no kaano nga aklonennak. Anakko, awan makitak a dakes iti dayta. No la ketdi ta mariknam a napudno ni Daniel kenka, ken no ay-ayatem met, apay nga dayta parigatem ti bagim? Tatang, kasla mabutengakon a makiinnayat manen. Anak, saan nga agpapada dagiti lallaki. Dakkelen ti apokok. Aklonem ketdi ni Daniel, anak. Madlaw a nasingpet, ket patiek nga agbalinkanto a naragsak iti sidongna. Tatang. Ala ketdin, tata-tatangka pay laeng. Aklonemon, anak! No kasta, addan kaayan-ayat ni Emily, kabsat? Ay, wen, kabsat. Inaklonnan ti agar-arem kenkuana. Ay na, kamaudiananna, nakasapul met laengen iti kasukat ni Ray nga anakko. Ah? Ta- Wen, kabsat. Pakaragsakak no addan kaayan-ayat ni Emily. Tapno maagasan ti pannakapasakitna a gapuanan ti anakko. Ta ngamin, diak kanunongan ti inaramid ni Ray ken ni Emily nga anakmo, kabsat. Isu a maasianak unay ken ni Emily, ken iti apokok kenkuana. Nala, awatentayon ti amin, kabsat. Talaga siguro a saan nga isuda ti agkagasat. Emily, baket? Mapanak agtrabaho. Dimo baybay-an ti anakta, ha? Ken ti sikogmo. Dika agbambannog, wen? Wen, Daniel, ket agyamanak, ha? Iti ania? Iti nabuslon nga ayatmo. Ay, nakaragragsakak. Ngamin, impaaynaka ti Dios kaniak. Ket agyamanak ta imbilangmo kas pudpudno nga anak ti anakko. No asino dagiti napateg kenka, napateg metten kaniak. Kasta ti kinapudno ken kinadalus ti panagayatko kenka, Emily. Sige, sige. Ta mapanakon, ha? Amangan no maladawak iti trabaho. O sige, agannadka, lakay. Ni Mama ti umawag. Hello, Mama? Hello, Emily, iha. Mabalin kadi nga ipasiarmo ti apokok ditoy balay? Ha? Please, kailiwkon ti apokok. Kayatko nga iliwliwag ti ladingitko gapu iti saanen a panangsarsarungkar ti anakko kaniak. Dinak pay malagip a sarungkaranen. Sige, Mama. Umaykami ita met laeng. Agyamanak ta addakayo a mangep-ep-ep iti iliwko iti anakko, Emily. Dakayo iti apokok ti pangipappapasak iti nakaro nga iliwko ken ni Ray. Isu nga, agyamanak unay kadakayo. Ay na, agluakayo manen, Mama. Dikay kadi agladladingit. Panunotenyo lattan a makumikomda, isu a saanda a makabakasyon. Naimbagka pay, iha. Kanayon ti panangipasiarmo iti apokok ditoy balay. Basta adda orasko, yegko ti apokoyo ditoy balayyo, Mama. Saan a problema dayta. No kayatyo, umiankami ita ditoy balayyo. Ta inton bigatkamin nga agawid ken ni baby, ta iliwenyo a naimbag ti apokoyo. Ha? Agpayso? Oh, sige man ngarud. Ngem, imbag no palubosannaka ti asawam. Wen, Mama, nasingpet ti asawak. Mannakaawat unay. Mama, patuloyenmi ngaruden. Umaykaminto manen no maminsan. Sige, Emily. Ket agyamanak manen a. Oh, apay a kasta ti diaryo? Apay a kasla madi ti riknayo? Wenno maladingitankayo iti ipapanawmin? Kua, okayak laeng, Emily. Dinak pakadanagan. Medyo madi ti riknak. Ngem patiek nga okaynton inton madamdama daytoy. Mapantayo laengen iti doktor, Mama. Saanen. Okayak laeng kunak met. Dinak pakadanagan. Siguradokayo? Sige ngaruden a. Mapankamin. Oh, talaga madi ti riknak a. Diak maawatan no ania ti nasakit kaniak. Nagdagsen ti riknak. Kasla marigatanak nga agangas. Innak man laengen iti siledko. Kurang la siguro iti innana daytoy. Innak agidda. Apay a kasla saanka a makaidna, anakko? Pampanunotek ngamin ni Mama, Tatang. Saan nga agrep-reply kadagiti chatko kenkuana. Ken saan a naka-online. Ania? Mapankamin sa idiay balayda, Tatang. Ay, ket wen a. Ikuyogmon ti apokok tapno aginnilawda manen. Sige, Tatang. Ha? Diyos ko! Mama! Ania't napasamak kadakayo? Ha? Ala! Saan metten nga agang-angas? Agparayatak kadagiti karuba! Hello? Asino daytoy? Ni Emily daytoy, Ray. Agawidkayo koman. Ni Mamam. Ha? Apay ni Mama? Dika koma makmaklaat. Ngem, natayen ni Mamam. Ania? Pangaasim, Emily. Ibabawim ti imbagam. Saan pay a natay ni Mama? Natayen. Ket atapenda a cardiac arrest ti impatayna. Saan! Saan a pudno dayta! Mama! Pakawanennak koma. Adda ti diak pinatgan a kiddawmo. Diak la impagarup a kastoy gayam ti mapagtengmo. Mama! Ipatpategka unay, Mama. Ray, makipagladingitkami. Agyamanak, Emily. Impakadak iti asawam ti iyaasidegko kenka. Ta adda la kayatko nga ibaga. Kanayon ngamin a seggaan ni Mamam ti panagawidyo. Ket kanayon met a mapaay. Kailiwnakayon a makita. Ngem makumikomkayo kano iti trabahoyo. Isu a tunggal mailiw ti inam kenka, paayabannakami iti anakta. Ket ti anakta ti pangipapasanna iti iliwna kadakayo. Agyamanak kenka, Emily. Iti luksit ti inaramidko kenka, nagbalinka latta a nasayaat iti inak. Ket alaek daytoy a gundaway nga agkiddaw iti pammakawan kenka. Linipatkon ti amin, Ray. Isu a baybay-amon ti napalabas. Diak kabaelan a lamanan ti konsensiak ita gapu iti napasamak iti inak. Natay a diak man la nakadenna sakbay a pimmusay. Mama. Ipatpategka unay, Mama. Pakawanennak koma, Mama. Biag ti tao. Eli, honey, umuna a rabii ita. Naragsakka kadi met laeng ta nalpasen ti kasarta? Unay-unay a, Manny. Ay-ayatenka. Ay-ayatenka met unay. Sapay koma ta naragsakta iti agnanayon. Ket sapay la koma ta maaddaanta a dagus iti anak. Kasla mabutengak nga aganak. Unay la ketdin toy ubing ken napintas nga asawak aya. Dika agbutbuteng a. Kabaelam dayta. Sika pay. Kabaelam ti aganak. Uray agsasaruno nga innem ti ipasngaymo ket mabalin. Ta langam ngamin ti pangganakan. Kasla diak kabaelan. Ibagbagada ngamin a narigat kano ti aganak. Wen a, ta dimo pay napadasan. Ngem dimo dengdenggen ti ibagbagada kenka. Basta ti imulam iti panunotmo, mangbukelta iti dakkel a pamilia. Isu nga adu nga annak ti kayatko nga ipasngaymo, Eli. Tallo a lalaki ken tallo a babai. Ania? Eli, ita ta nagkasarkayon iti anakko, masapul a tulongam kadagiti aniaman a trabahona, balay man wenno talon, masapul a tulongam ti anakko. Ta agasawakayon, isu nga agbinnadangkay ngarud iti amin a trabaho, iti rigat ken gin-awa. Kanayon nga agkuykuyogkayo, a? Wen, Tatang. Saan a gapu ta agasawakayo, ket dayta la gid-idda ti kukuenyo. Aggagetkayo tapno adda lamutenyo. Ken maisaganaanyo iti masakbayan dagiti agbalin nga annakyonto. Tatang. Aganuska, ta padam met a marigrigat ti nakiasawaam. Ay, sinayangmo ti kinapintas ken kinaubingmo. Itay koma baknang ti pinilim a ta adda met langam. Saan a kas iti anakko a mannalon laeng. Marigrigat la ngaruden, adda pay edadnan, 40-nan. Idinto ta sika ket 18-mo laeng. Patpatgek unay ni Manny, nga uray adayo a laklakay ngem siak, Tatang. Sapay la koma ngarud ta agnanayon dayta a panangipategmo kenkuana. Sapay koma ta saan a mabulanan wenno matawenan laeng. Ha? Ta nay, ubingka iti tawenmo nga 18. Adu pay ti pagbaliwan ti panunotmo. Masdaawak ngamin iti anakko, ta kunam lan maib-ibusan iti babbai. Ta sika a nagubing ti pinilina. Tatang. Sige, agrubbuatkan, ta ne, nakapalpakan. Surotem diay asawam idiay talon. Inka agparaspas iti tambak, ta ne, panagtatalon manen. Manny. Oh, apay nga immayka ditoy talon, Eli? Tulongankan. Ay, saanen. Agawidkan idiay balay. Baybay-annakon ditoy. Agawidkan, ta ne. Diak kayat a mabannogka. Kaykayatkon ditoy, ngem idiay balay. Ta mabannog ti lapayagko iti kadedengngeg ken ni Tatang. Paspasensiaam la koma ni Tatang. Nangiwat a talaga. Kasdiay na daydiay. Ti madi, agkakasakit ti bagbagana. No ania ti kayatna nga ibaga, isawangna lattan. Dina panunoten no makapasakit ti ibagana wenno saan. Ala, pasensiamon. Bay-am, ta kasaritakto. Ay, saanen. Ta amangan no kunaenna a nagipulongak kenka. O sige, tulonganka lattan. Duatan nga agparaspas. Kumuyogka idiay ili. Inta ilako dagiti inapitko a tarong, paria ken kamatis. O sige, sumurotak, Manny. Diak kayat ti agyan ditoy balay. Sumurotak kenkan. Mapanta ngaruden, a. Kasla kayatko pay la ti agawid idiay lugaran, eh. Saan pay la nga ita. Ta adu pay ti trabaho iti talon. No malpas ti trabaho, sata agbakasion idiay Isabela. Kailiwko ngaminen dagiti dadakkelko. Wen, maawatanka, baket. Bay-am, ta no malpas ti trabahok iti talon, mapanta idiay Isabela. Ipanko met la idiay siudad dagiti dadduma a nateng nga inlakom kaniak, Manny. Ne, kunak man no inlakoyon ti puestoyo idiay, nana? Adda pay laeng. Inrikepko la idi iti sumagmamano a bulan, ta awan makasango nga agbantay. Ngem ita ta nakalpasen diay anakko iti panagadalna, ngem awan pay met trabahona. Isu pay la ti agbambantay idiay, no kastoy nga addaak ditoy La Union. Talaga saanen a malapdan ti panagbaknangyo, nana, gapu iti kinagagetyo. Saan met. Ay wen, amangan no adda ammom a matangdanan nga agbantay idiay puestomi idiay Baguio. Pasaray-adda ngamin ti lakad diay anakko no maminsan. Sige, nana, ibagakto. Saan a nadagsen ti trabahona. Agbantay laeng iti puesto. Ken siempre, aglako metten a kadagiti lakok idiay. Wen, nana. Ibagakto no adda mairekomendak a kalugarak. Masapaak a mapan idiay talon, tatang. Ta ne, adu pay ti aramidek idiay. Ket diay asawam ngay? Ayanna? Itugotmon a, tapno malpas a dagus ti trabahom idiay. Ay, kua, saanen, tatang, ta aglaba. Ubinganna, kapigpigsaanna. Isu a dimo ruamen nga agsinsenyorita a. Pagtrabahuem tapno mairuam iti trabaho. Sabali ti biagna idi balasang, ken ita ta naasawanen. Masapul a suroenna ti amin a klase ti trabaho. Ta kasta ti pagwadan nga asawa, tulonganna ti asawana. Saan la dayta agitaytaya iti dakulapna ti kukuenna. Ay, intan, ta aldawen, Eli. Agawidtan, ta inta manganen. Ay, agbatikanto inton madamdaman, ta siak la ti agsubli ditoy talonen, a? Ay, apay, madi ti rikriknam? Nakamisuotka met. Nagrigat ti trabaho ditoy talon. Agbilbilagka iti init. Makabannog met gayam ti kastoy. Ala, pasensiakan. Ammok a dika nairuam iti trabaho. Bay-am, dikanton sumurot. Agtalinaedka idiay balay, wen? No agtalinaedak met idiay balay, mabannog met ti lapayagko gapu iti kinarengreng ni Tatang. Isu a pangngaasim, Manny, palubosannak ta innak mangged idiay siudad. Ania koma ngay ti panggedam idiay? Ti nga ibagbaga ni Nana Feli, ti aggatgatang iti lakom a natnateng, di met agsapsapul iti pagbantayenna iti puestona. Apay, kayatnak a panawan? Please, Manny, palubosannak. No talaga a napategak kenka, kaasiannak. Saan a bale, ta kuarta ti innak sapulen. Matulonganka nga agsapul iti kuarta, Manny. Isu a palubosannak. Pangngaasim koma. Makabulan a di nagaw-awid ni Eli a, Manny. Linawas met nga agaw-awid no kua. Inawagak idi kalman, Tatang. Makumikomda kano. Awan ti agbantay iti puesto da Nana Feli. Ta napan kano idiay Manila ti anakna. Awan ti mangsublat kenkuana nga agbantay. Inka met sarungkaran sagpaminsan idiay Baguio, a. Inka met suknalan diay asawam. Wen, Tatang. Leppasek la ti trabahok idiay talon. Kuyogekto ni Nana Feli no mapan idiay siudad. Ala, umayka, Manny. Ditoy ti puestok ditoy. Ni, Kaka Karia, sika met ti adda ditoy puestok. Apay, ayan ti agbambantay ditoy? Ay, kua, kaka. Rimmuar met dagiti dua. Binilindak nga agbantay ditoy. Ta kunada a mabiitda laeng iti papananda. Ngem ne, 4 nga orasen ti napalabas ngem awanda metten. Ala, agtugawka pay laeng, Manny. Agyamanak, Nana Feli. Ay, sige, ta mallatiwak biit ditayan ti puestok, Feli. Ay, adtoy gayam ti naglakuak kadagiti natengyo. Sige, panawankay pay. Nana Feli, asino ti kadua ti asawak nga agbambantay ditoy? No dadduma ti anakko, no awan laket-laketna. Duada nga agbambantay ken ni Eli ditoy. Ala, urayentan dagiti dua. Mabiit laeng a, gumatangak iti kape. Ta agkapeta pay laeng, pangur-urayanta kada Eli ken ti anakko. Sige, Mama. Adda pay napateg a papanak. Manganka pay, Alden, anak. Ta adda ginatangko a kanentayo kada Manny ken Eli. Saanen, idiay ruaran ti panganak. Nakon. Oh, sige, Manny, Eli, mangankayon. Kalpasanna, agawidtayon idiay balay. Tapno makitam met ti balaymi ditoy Baguio. Eli, naggapuanyo ken ni Alden. Apay a nagbayagkayo? Napnapananyo? Ken apay a dimi makontak ti cellphone-yo a dua itay? Kua, nalobat dagiti cellphone-mi, Nana Feli. Napankami naggatang iti masapsapul ni Manong Alden. Ah, kasta kadi. Oh, Manny, manganka laeng, dika agbabain. Ituloykonto madamdama ti mangan, ta adda pay gayam orderda iti bangir a puesto. Ay, nalipatak metten. O sige, manganka laeng, ha? Eli, ipakaadak ken ni Nana Feli ta agawidta pay laeng. Agbakasionka, uray 2 wenno 3 nga aldaw. Ala, saan a mabalin, Manny. Awan ti agbantay ditoy puesto. Agsubli manen idiay Manila ni Mang Alden. Ngem, Basta, diak pay mabalin ti agawid ita, Manny. Isu a pasensiaka la koma, ha? Sika pay laeng ti agawid. No kasta, agawidkan, barok? Wen, Nana Karia. Ah, sika gayam ti asawa ni Eli. Kunak no balasang daydiay. Adda met gayam asawana. Wen, Nana. Laklakayak nga ama ngem ti asawak. Wen ngarud, nadlawko met dayta. Ngem ammom, barok, adda ibagak kenka a, ngem dimo la koman ibagbaga a siak ti nangidanon kenka. Ah, apay, Nana? Ay na, agwarwarasen ditoy ayanmi nga adda relasion ti asawam ken ti anak ti amona. Ania? Nakadkadlaw la unay. No duduada iti puesto, ay sus, atiwda pay a ta agasawa. Grabe ti kinalailoda. Ken kanayon ti iruruarda. Kanayon ti panagkuyogda. Ania? Nagalas met a damag daytan. Ngem sige, bay-am ta kasaritak ti anakko. Penkek no pudno dayta nga indanonda kenka. Agyamanak, Nana. Ket nasaysayaat siguro no pagawidekon ti asawak. Ikuyogkon nga agawid. Asino aya ti nagatel ti dilana nga agar-aramid iti istoria? Naglailokayo kano no duduakayo idiay puesto. Apay, adda ebidensiada iti kasta nga ibagbagada? Adda ipakitada nga ebidensia kadakayo? Awan met ketdi, iho. La gayam. Dikay man basta mamatpati iti mangmangngegyo, Mama. Ket maysa, ammoyo met nga adda girlfriend-ko. Apay koma a tutupak daydiay nga Eli? Ket adda asawana. Ha? Sika man met ti kasaritak ita, Eli. Sika man ti mangibaga iti agpayso. Adda relasionyo ken ni Alden? Ni, awan, Nana Feli. Ay, ala, tangay awan ti mangaklon kadakayo iti kinapudno. Masapul a pagsinaenkayo latta. Ha? Nagpakpakaasi ni Manny kaniak, Eli. Pagawidenka kanon, ngem uray dina imbaga ti kasta, Talaga nga aramidek met la dayta. Agawidkan, Eli, ta diak kayaten ti kastoy a mapaspasamak. Adu unayen ti mangmangegko. Ay, dikay met mabambantayan, ta kaaduan met ti aldaw a kaaddak idiay La Union. Ngem diak ninamnama a kastoy ti mangegak iti panagawidko ditoy Baguio. Isu nga ala, sapay koma ngarud ta awan kinapudno ti naidanon kaniak. Isu nga agawidkan, Eli. Sakbay a mailaw-an ti anakko, no palso ti indanonda kaniak. Nana Feli. Oh, ania't sangitam, Eli? Kua, masayanganak la ngamin iti trabahok ditoy Baguio, Nana. Nagsingpetkayo, ken kontentoak iti sueldok. Ngem kastoy metten ti napasamak. Gapu laeng iti nagatel a dila dagiti mannakibiang a tattao. Por delikadesa, isu nga ar-aramidek ti kastoy, Eli. No awan kinapudno ti bagbagada kaniak, pagyamanak. Ngem pumanawka laengen sakbay a mailaw-ankayo iti anakko. Diakon magustuan ti sasawen dagiti tao kaniak. Pasensiakan, balasangko. Awan ti inaklonda a dua, Manny. Kasta kadi, Nana Feli? Wen, Manny. Ngem saan a bale, ta immannugoten ni Eli nga agawid. Agyamanak, Nana Feli. Ket sapay la koma, ta awan ti kinapudno ti sayanguseng maipapan kadagiti dua. Dayta met ti idawdawatko. Sapay la koma ta kasta. Tagpadada met nga awan ti inaklonna. Manny, honey? Apay, mamatika kadi iti indanonda kenka? Awan kadi ti panagtalekmo kaniak? Sige, maturogtan ta rabiin. Dika kadi mailiw kaniak? Maturogtan, kunak. Makaturturogak unayen. Nay, nay! Ay! Apay nga agbakbakuarka, Eli? Masikogak, Tatang. Ania? Ay, dana, dana, dana. Nangalalami ti sikogmo. Akinputot iti dayta. Ni Manny nga anakyo a, Tatang. Oho, ngata! Saan a siak ti nagtaudan ti in-inawam ita. Manny. Inaramatko ti utekko, Eli. Inggagarak ti saan a nangsagid kenka manipud simmangpetka ditoy balay tapno mapaneknekak ti kinapudno. Ita, masikogka nga agpayson. Ita, ibagam a siak ti ama dayta? Manny. Ibagam no asino ti talaga nga ama ti in-inawam. Pakawanennak koma. Nagbasolak kenka. Pudno ti atapyo maipapan kadakami ken ni Alden. Ket isu ti ama toy sikogko. Makitam. Inaklonmo met laengen ti nagbasolam, Eli. Nagbutengak ngamin a nangaklon iti kinapudno. Isu a pakawanennak koma. Pakawanennak. Apay a naaramidmo ti kastoy, Eli? Apay? Adda ita. Naimpakek amin a nakagawaam ditoy balay, Eli. Pumanawkan. Manny, ikkannak koma pay iti maysa a gundaway nga agbalbaliw. Pakawanennak koma. Ladingitek. Ngem saan a kas karina ti inaramidmo. Nasakit ti inaramidmo. Isu nga agsinatan. Manny. Dimo ideldel ti bagim kaniak, a? Ta ammom met nga adda GF ko. Saan kadi? Ngem kasanon ti sikogko? Suportarak no kasta ti kayatmo. Itedko ti pagrebbengak iti anakko. Basta diakon kayat ti makisinnublian kenka, ta adda nobiak. Ken tulaganmin ti kallasami. O sige, ditakan, a. Kasanoak pay itan? Kasanokami iti sikogko? Agmaymaysaakon a mangtaripati iti anakko. Pakawanennak koma, Diosko, gapu iti kastoy nga inar-aramidko. Isuronak koma iti rumbeng nga aramidek, Apo. Biag ti tao. Naimbag nga orasmo, Linda. Umayak man. Ha? Jano? Oh, kumustakan? Apay nga itaka la a nagpakita? Ay, pasensiakan, Linda. Atiddog a salaysayen. Oh, ala, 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 ala. Sumrekka. Ay, agyamanak. Kumustan ti kabsatmo? Ni Florida. Damagko a nabayagen a nagsinada iti asawana. Wen, nabayagen a nagsinada. Ket saan metten a nakiasawa ti kabsatko. Isuna laeng ta nabayagen a natay ni Florida. Ania? Apay, ania ti impatayna? Nagsakit. Nadagsen a sakit ti kimpet kenkuana, ket saanen a naagasan. Manipud nagsinada iti asawana, isun ti nangrugianna a nagsakit. Kasta gayam. Ket ti anakmi, kumustan? Nasayaat latta ti kasasaad ti anakyo. Agtrabtrabaho iti maysa a kompania ditoy siudad. 15 la ti tawen ti anakmo idi natay ti kabsatko. Isu a siakon ti nangpaadal kenkuana agingga a nakalpas iti kolehio. Kasta gayam. Isu nga immayak, ta umayko sulnitan ti nagkurangak iti anakko. Oh, kasta gayam. Kayatko a makita ti anakko. Ala, urayemon, Jano, ta patiek a paawiden daydiay manipud iti trabahona. Ay, anakko, balasangka talagan. Malagipnak kadi pay. Ha? Wen a, dakayo ti amak. Ubingak pay idi naudi a nakitaka. Ngem malagipko latta ti rupam. Apay nga addaka? Umaykayo koma kumustaen iti inam. Ngem nabayag met gayamen a natay ti inam. Wen a, ngem apay nga itaka la nga agpakita? Ita ta dakkelakon. Ita ta addan trabahok, saka kundi pakita kaniak. Ay, pasensiakan, anakko. Ngem no saan a naistoria ti inam kenka ti makagapu, ikkannak iti gundawayko a mangibaga iti makagapu. Didak ngamin idi kayat dagiti dadakkel ti inam para kenkuana. Isu a pinagsinadakami. Nakurapayak la ngamin. Ket baknang ti kayatda a pakiasawaan ti inam. Isu a pimmanawak ket nagawidak idiay probinsiamin. No ammom la koma no kasano ti iliwko kadakayo idi. Kayatkayo a makita. Ngem addan asawa ti inam iti daydi a gundaway. Kinapudnona, kanayon ti panagapa da Mami ken daydi Daddy idi. Ta babaero met ni Daddy Rudy. Isu a nagsinada. Ket nangasawa iti sabali ti agsiuman kaniak. Idi kuan, nagsakiten ni Mami. Ket isun ti impatayna. No ammok la koma a kasta ti napasamak, nagsubliak koma a dagus ditoy. Sige, ta aginanaak pay. Nabannogak iti trabahok. Nasapaka ita a simrek ditoy opisina, a, Mara. Wen, ta mabadbadtripak idiay balay, Grace. Ha? Apay? Simmangpet ketdin diay nabayagen a nagpukaw nga amak. Ita ta addan trabahok, sakon di pakita kaniak. Ngem idi ubingak, uray anniniwanna la koma, di pay nagpakita. Ha? Ala, rumbeng la nga agyaman ken agragsakka ta nagpakita kenka. Ammokto met la a kuarta laeng ti habulna kaniak nga anakna. Ay na, no makitam koma ti langana. Nagdungrit a lakay. Pati badona, pisang-pisang. Uray koma, no nagsapatos nga immay ditoy siudad. Saan, ta nakatsinelas pay. Nagrugit pay met diay tsinelasna. Ala, saan a nasayaat ti kasta nga ibagbagam idiay amam, friend. No kasta ti nakitam kenkuana, di inggatangam koma iti gamitna. Ay, saan! Awanto pay naitultulongna kaniak idi agis-eskuelaak. Ni Auntie Linda amin ti naggasgastos idi agad-adalak. Sa ita ta nakalpasakon ket addan trabahok, isu ti agnumar? Saan a mabalin, Grace! Agawidakon, Linda, ket agyamanak iti panangbisitayo kaniak. Awan aniamanna, Jano. Nawayaka latta nga umay ditoy balay iti aniaman nga oras. Pasensiaamon ni Mara gapu iti pannakilangenna kenka. Ngem kasaritakto manen, bagbagaak ti kaanakak. Maawatak ni Mara. Ngamin, adu ti nagkurangak kenkuana. Ngem aramidek ti amin a kabaelak tapno makasubalitak kenkuana, Linda. Jano. Ay, umayakto manen, ta itulodankayo iti nateng ken prutas. Adu ti mulak idiay probinsia. Pagyamanak met a, Jano. Ala, anusam ngarud nga ay-aywen ni Mara. Ta patiek, makapanunotto met laeng daydiay. Ni, addakayo met gayam, Uncle Jano. Kumusta ngay ti ipapanyo idiay siudad? Mayat, Veronica, anakan. Nasarakak ti anakko. Isuna laeng ta diak nadanon ti inana, ta nabayag gayamen a natay. Ania? No ammok la kasdiay ti napasamak, sinapulko koma ida idi. Nabayag gayamen a nagsinada idi iti nakiasawaanna. Anian? Ay, awan met ngamin essemyo nga ag-cellphone tapno adda koma pangkontakanyo kadakuada idi. Ay, diak mapilit ti bagik nga ag-cellphone. Manaktak la dayta. Wen a, ngem makatulong dayta kadatayo, Uncle. Nangruna no agiinnadayotayo. Ay, saanen, kaanakan. Uray ta agbiagak met nga uray awan cellphone. Ni, nagadu manen ti binurasyo a prutas ken nateng, Uncle. Ania dayta, ilakoyo? Saan. Ipanko idiay siudad, ta itedko iti kasinsinmo. Ay na, kayatko koma met a makita ti anakyo. Ngem, diak met mapanawan dagiti babassit nga annakko, Uncle. Malabay-am. Ikuyogkonto nga agawid ditoy. Ah, talaga? Ala man ngarud tapno maam-ammomi met ti kasinsinmi. Bay-am, ikuyogkonto. Ditoy ti imbaga ni Linda nga ayan ti opisina da Mara nga anakko. Ay, ditoy gayam ti pagtrabtrabahuanna. Ay, nagdakkelen a pasdek daytoy. Ay, agtugawak ditoy ruar. Ta adda met pagtugawan ditoy. Urayek ti iruruar ti anakko. Ta agawidak met la no madamdama. Ay, friend. Adu pay ti nasken nga aramidenta inton bigat. Ay, wen ngarud, friend. Daytan ti anakko. Mara! Ha? Apay nga addakayo ditoy? Mangibabainkayo? Ay, adda impanko idiay balayyo a prutas ken nateng. Ala, Grace, mapantan. Mabiit laeng. Asino kadi ni Tata? Am-ammom? Saan. Ala, mapantan. Ket sumurotak pay la kenka idiay balayyo. Agpalabasak iti oras idiay, Grace. Mara, apay a dika nagawid idi kalman? Masuronak. Immay ketdin ni Tatang idiay ayan ti trabahok. Naimbag a, ta diay laeng gayyemko ti nakakita kenkuana idiay. Ay, kababain ti langana nga immay idiay. Ha? No kasta, ibainmo ti amam, Mara? Wen a, ta nagdungrit. Ipadlawna nga awan mabalbalinna. Dina pay la idiretso ti kayatna a dumawat iti kuarta. Aniaka kadi, Mara? Saanka a pinadakkel a kasta? Isu a mabalin kadi, respetuem ti amam. Uray aniat napaspasamak iti kallabes, amam latta daydiay. Isu a respetuem. Makapaawan ganas met ngamin, Auntie. Maulawak manen. Annay ko, agsakit ti ulo. Ha? Aniat mapaspasamak kadakayo, Auntie? Auntie, apay a pinanawandak metten? Kasanoak pay itan? Friend, makipagladingitak iti napasamak ken ni Auntie. Agyamanak, friend. Kalaat ti ipapatay ni Auntie gapu iti pannakaatakena. Diak impagarup nga ilaylayonnan ti matay. Auntie. Apay, aniat mapaspasamak ditoy, Mara? Asino dayta nakalungon a lamlamayanyo? Naan-ano ni Auntie Malinda? Grace, mabalin kadi? Sabtem man pay laeng dagiti agsangpet a sangaili idiay ruar. Ay, wen, Mara. Sige ngarud. Ay, ala, sumrekkayo, Tata. Natayen ni Auntie Linda. Ania? Apay, aniat impatayna? Naatake. Ala, inka agtugawen. Panawandak ditoyen. Wen, Mara. Aniat planom ita ta natayen ni Antim? Ilakok ti balaymi, ta agsapulak iti sabali a pagnaedak, Grace. Ania? Apay ngay? Diak kayaten ti agnaed idiay, ta agmaymaysaak metten. Agbalinak la a naliday no idiay ti pagnaedak. Ania? Ken tapno mailemmengak ti amak. Tapno dinakon masurotan iti sadinoman a papanak. Apay a masapul nga ilemmengam ket amam daydiay? Dika ket agyaman ta adda pay ti amam a nabati a kapamiliam. Natayen ti inam, natay metten ti ikitmo. Ti amam laengen ti nabati a kapamiliam. Kayatmo aya ti agmaymaysa? Ammokto met la a kuarta laeng ti kamat ti amak kaniak, friend. Isu a baybay-amon. Ken makiasawaakon tapno saanak nga agmaymaysa. Uncle, makadlawak a. Saanen a kas iti sigud ti kinaragsak ti rupayo. Kasla kanayonkayo metten a naliday. Ken dikay sa metten mapmapan idiay siudad. Wen, ta diakon ammo ti pangsurotak iti anakko. Ta manipud natay ti ikitna, inlakonan ti balayda. Ket diak ammo no sadino ti pagnanaedanna ita. Ania? Apay, dina imbaga kadakayo ti pagakaranna? Saan ngarud. Ay, awan kontakyo kenkuana aya, Uncle? Awan. Ngem bay-amon. Talaga siguro nga awan pategko kenkuana. Ha? Ngem ikarkararagko a sapay la koma ta maipategnakto met la ti kasinsinmo. Patpatgek unay ni Mara nga anakko. Ala, bay-anyo. Sapulekto ti FB account na. Ta siak ti mangkontak kenkuana, Uncle. Ala man ngarud, balasangko. Ket agyamanak. Pumanawtan iti pagababanganta. Ta agnaedtan idiay balay, Mara, honey. Agkasarta pay nga umuna, a. Sata agdenna, Josh. Ket umadani metten ti kasarta. Makalawas laengen ti urayen, agkasartan. Josh. Isu a bunagentan dagiti gargaretmo idiay apartmentmo. Ta agnaedtan iti balay. Agasawata metten iti mabiit. Oh, kumusta ti adda asawana? Kastoy, naragsak, Grace. Nakasingsingpet ni Josh a nakiasawaak. Wen ngarud, friend. Isu a nagasatka, ta nakatumpongka iti kas kenkuana a nasingpet. Naimbagka pay. Nakasapulkan iti kapkapnekam a lalaki. Ngem siak ngay, awan pay. Ay na, dumtengto latta, a, friend. Saanak met ketdi nga agdardaras, friend. Ta narigat ti agdardarasudos. Sabagay, ubingka pay. Ngem kitaem, a, ta amangan no agbaakka. Ah? Ket no kasta ti gasatko, a, ket awatek, a, friend. Kumusta ti panagpa-check up mo, Mara? Kumusta kano ti sikogmo? Isu gayam a nagdakkel toy sikogko. Ta gayam, singin ti agbalin nga annakta. Ania? Ay, nagsayaaten. Dua a dagus ti anakta, no kaskasano. Wen ngarud, ngem kabaelak ngata nga ipasngay? Kabaelam, sika pay. Ala, dika ngarud agbambannog, wen? Aywanam a naimbag ti sikogmo, tapno nasalun-atdanto nga ipasngaymo. Ay na, naglulukmeg dagiti singin nga annakta, Mara. Dua a lalaki. Naimbag la ketdin, ta nainormalko nga impasngay dagiti singin nga annakta. Ay, makatanggadak koman tapno makatrabahoak manen. Saankan nga agtrabaho. Ta siak lattan ti mangged para iti panagbiagtayo. Diak kayat ti ag-full time, Mommy. Kayatko latta ti agtrabaho. Pasensiakan, a. Ngem diak maitalek iti sabali dagiti annakta. Sika ti kayatko a mangtaripato kadakuada. Dika ibaybay-an. Ipaayko amin a kasapulanyo kadagiti annakta. Nabayagen dayta nga uyekmo, a, Josh. Di met la agim-imbagen dayta. Wen ngarud. Agimbagakto met laeng. Gagangay la siguro daytoy gapu iti klima. Ay na, agiddaak pay man. Ta mariknak ti nakaro a bannogko, baket. Agsasaruno met ngamin ti panag-overtime mo. Kasano kad a dika mabannog ngay? Apay, kasla marigatanka nga aganges? Ay, saan. Ngem kasla adda nadagsen a banag a nakapandag iti barukongko. Ania? Apayen ngay? Ay, ala. Inka asikasuen dagiti annakta, ta iturogko biit. Riingennakto inton pannangan, ta yinanak laeng biit. Mara, agriingka, Mara. Ne, apay, Josh? Marigatanak nga aganges. Tulongannak. Ay, apayen? Mabiit laeng ta agpatulongak. Itaraydakan idiay ospital. Josh, nakaro met gayamen ti sakitmo iti puso. Nabayagen a sakitko daytoy. Ngem insardengko ti nagtumar iti agas. Ta ti ammok, naimbaganakon. Ngem kimmaro met gayam. Apay ngay a binaybay-am ti bagim? Kasano pay itan? Dika madanagan, ta agimbagak pay. Agbiagak pay iti adu a tawen. Hello, friend. Kumusta? Ita man pay nga immawagka? Awanen. Ha? Awanen nga? Natayen ti asawak, Grace. Ania? Sige, sige. Umayak a dagus dita. Bye. Awanen ti asawak, Grace. Kasanokamin kadagiti annakko? Ay, anian? Nagkas-ang met nga agpayson ti napagteng ti asawam. Ngem, ania ngay? Awanen ti mabalinantayo, Mara. Saantayo a tengngel ti biagtayo. Isu nga aklonentayon ti napagteng ni Josh. Grace. Ala, no kasapulam ti tulongko, addaak laeng ditoy, gayyem. Sidadaanak a tumulong kadakayo. Agpatibkerka koma para kadagiti annakmo, Mara. No adda mayat a mangasawa kenka, makiasawakan, Grace. Total, 2 tawen metten a natay ni Josh nga anakko. Nanang? Tapno adda kaduam a mangbiag kadagiti annakmo. Ta no siak laeng, awan lat maipanamnamak a tulongko. Ta nay, saanak met a pensionada. Ken wen gayam, ipaabangkon diay kuartoyo nga agiina. Ta isu pay a pangalaak met iti igatangko iti maintenance nga agasko. Abangan ti kaanakak. Ay, pasensiakan. Saankayo a papapanawen. Ngem no kayatyo, agkakasilidtayon kadagiti appokok. Uray ta medio nalawa met ti silidko. Sige. Ta no adda wayak, agsapulakto iti pagabanganmi, Nanang. Sika ti nangibaga iti dayta. Isu a makaammoka, Mara. Nakaturogen dagiti annakko. Bassit a siled toy inabanganmi a pagyananmi. Ngem, okay laeng. Maymayaten ti kastoy. Ngem ti makikuartokami iti istrikto ken suapang a katugangak. Manipud natay ti asawak, nagbaliw metten ti pannakilangen ti katugangak kaniak. Isu a nasaysayaaten no lumasinkamin. Oh, diak pay makaturog. Agselponak man pay laeng. Pangal-alaak iti turogko. Ne, adda met gayam nag-message request kaniak. Ita la a malukatak daytoy, a. Ne, asino ngata daytoy? Hello, insan. Ni Veron daytoy a kasinsinmo. Kaanakan ni tatangmo a Jano. Ha? Kasinsinko kano? Replyak man, ta damagek no kumustan ni tatang. Nice meeting you, kasinsin. Kasta met kenka, kasinsin. Annakko gayam dagiti kakaduak. Ni tatang, ayanna kadi? Ala, umayka. Mapantayo iti ayanna, Mara. Kailiwkon a makita ti amak. Ta nabayagen a saankami a nagkitkita. Ay, ala, mapantayon iti ayan ni tatangmo, Mara. Mabiit man laeng, insan. Apay ngay a kamposanto met toy immayantayo? Adda ita ti pantion ni tatangmo, Mara. No kasta? Wen, Mara. Natayen ni Uncle Jano. Ania? Tatang! Apay ngay a dinakami inuray kadagiti appoko? Kunak no masangpetandaka tapno makapagkiddawak koma iti pammakawan kenka gapu iti impakpakitak iti kallabes kenka. Ngem natayka met gayam. Diakon naipakaammo kenka ti ipapatay ni Uncle. Ta dimo met ngamin linupatan ti chatko kenka, Mara. No kaano pay a naamirisko ti biddutko, a kayatko ti agkiddaw iti pammakawan iti amak. Ken agdedennakami koman kadagiti annakko. Ngem awan met gayamen. Tatangko! Pakawanennak koma! Adtoy dagiti papeles ti daga daydi Uncle Jano, insan. Imbilinna kaniak dayta. Sika kano ti pangtedak iti daytoy, ta sika ti mangtawid iti napanawanna a sanikuana. No kasta, adda sanikua ti amak? Adda, Mara. Nalawa ti napanawanna a daga. Idi baro pay ni Uncle Jano, impamaysana ti nagtrabaho. Nag-abroad. Ket idi nakaurnong, gimmatang iti sinukayna a daga. Agingga nga immadu ti urnongna ket gimmatang manen iti nayon ti dagana. Ania? Ay, kinapudnona, insan. Sika ti sangkadakamatna. Para kano kenka ti panagsalukagna. Tapno masulnitanna kano ti nagkuranganna kenka. Diak la impagarup a kasta ti kinasingpet ti amak. Ad-adda nga agkapsutak gapu iti pannakakonsensiak. Agbabawiak, ngem kasano a masulnitak ti nagkurangak no awan metten ti amak?